planı var mı yok? Lan şu ay. Lopta, Lio. Srednje je lopta, Lio. Vidi sad tamo. Tako. Nastavi, nastavi, nastavi. Tako. Pusti je, pusti je. Opa. Dobre. Bravo, Pinci, bravo, Pinci. Htio sam tebi da bacim, brate, skoka, nisam znao da si spreman. Tu me je, znači čukaj. Ajmo. Opa! Nossa, susto! Opa!
kako leti? Pusti ruku. A koji iz udžbenika je bilo? Kad se više nisam mogao da ostanem gore. Kad je letio. Ovo je stružiš 300 dana.